দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। এই সেই ত্রিপুরার বিখ্যাত নীরমহল। শুধু বিরাট দিঘি নয়, প্রাসাদ ঘিরে রয়েছে দীর্ঘ ইতিহাস। হিন্দু মুসলিম শিল্প শৈলী মিলেমিশে গিয়েছে এখানে। জল আর মহলের অবিরাম কথোপকথন চলে একে অপরের সঙ্গে। নীরমহলের কোণে কোণে শোনা যায় সেই কাহিনী। এই কাহিনী ঐতিহ্যের, ইতিহাসের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। ডাম্বুর লেক আসলে একটি আস্ত টাইম মেশিন। শহুরে কোলাহল পেরিয়ে এখানে এলেই সময়ের গতি শ্লথ হয়ে যায়। টলটলে শান্ত জলে নৌকা করে ভেসে পড়লেই হলো। প্রতি বছর শয়ে শয়ে পরিযায়ী পাখি আসে এখানে। নিঝুম প্রকৃতির সঙ্গে এখানে রয়েছে স্থানীয় মানুষের আপ্যায়নের আলিঙ্গন। এই আলিঙ্গন আতিথেয়তার, সারল্যের। এই আলিঙ্গন ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়, ভালোবেসে বলছি তাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brum ni hai khe dakhlai bo haino hai khatong khajani bisingtwi Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bampur ICDS Center Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Swapan Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, TBCU, Reverend Lalom Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O banigo salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei dalbidal hukumu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung, chumung tei chamung phalmungrok, sarik damtham damphurni simi damsuku jora tongnai banik, salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdukni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikas Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuk songno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, TBCU. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. Probhu le paina ter Isor se, lumna chung, bauna chung, saina chung, bini thi, lumna chung, bauna chung, saina chung, bini thi. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sak sakni tongthai nogo mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa umor chakrani mung Suken Sil. Patimung Bishalgarh Sitoltila amchaio. Paithago postmortem ni bagwi Suken Silno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak ham nogo. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Haino hai short circuit wngma bai khamwi thapla jakha khungtham tongthai nok. Patimung Dharmanagar College Road amchaio paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharma bai yaphao phaikha horjlai. Haino hai buma machine bai mai nagwi tongmani jorao bokhorogo tongmani ri kwchawi thwimrajak khoroksa hamjwk. Patimung Bilonia Motai amchaio. Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Bilonia Hospital. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Tangsalo Rajakhor Agulini Hotel Polo Tower khlaijakha 4 International Agarwood Conclave and Buyer Seller Meet 2024. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kwcham Raj Bhavan no five star hotel khlaina naijakmani patimungno sejawi tangsalo Lembusora laharo homchang rally khlaijakha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Montri Biswaketu Debbarma. Tangsalo Agriculture and Food Department ni officers rokno twi Secretariat o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha Montri Sujanto Chaudhary tei Food Department ni Head Sumit Lord tei Agriculture Department ni Head Saradindu Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai sak sakni tongthai nogo mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa umor chakrani mung Suken Sil. Patimung Bishalgarh Sitoltila amchaio paithago postmortem ni bagwi Suken Sil no twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Patimungno twi nokni borok saka Suken Sil nokni tailano no kotok sorwi thwikha hwnwi, tamoni hwnkhe bini buma thwimani yagulo nogo bwsla tei busuk song bai tongmani hwnwi, haiphano kisa misa sakhamya wngwi tongmani hwnwi bo saka. Abo hai kheno tangsalo doctor phunukmani yagulo nogo twlangwi thangmani Suken Silno bini bwchamari. Aboni yagulo diporni mai twi chabaiwi aboni yagulono Suken Sil sak sakno thwikha hwnwi koktwmao saimankha. Aboni yagulo Bishalgarh thanani police ni yago rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Aboni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi Suken Silno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. অসুস্থ সবসময়। আচ্ছা। তাইলে অসুস্থ থাকে। হ্যাঁ। এখন আজকেও তাইলে ডাক্তারের কাছে ওই ইয়া করানোর কথা ছিল। কি কয়? এন্ডোস্কোপি? না, না, ওই সোনোগ্রাফি। সোনোগ্রাফি। হ্যাঁ। আর কি থেকে কিডনি প্রবলেমের ইয়া পরীক্ষা টরীক্ষা করানো। ওই দিন নিয়ে তো আজকে আর তাইলে আমরা ফোন করছি, কইছে সকালবেলা ফোন করে দিও, ওখানে তুলো। তা তাইলে ফোন করছি, উঠছে না। কয়েকবারই ফোন করছি আমি। এরপর আমরা 8টা, 9টার দিকে, 9টার দিকে বোধহয় আইছি। আয়া তাইলে আমরা মানে দরজা লক করে যে ঘুমাইছে, দরজা খুলছে। এরপরে দরজা খুলছে, খোলার পরে আমরা গেলাম, চা টা খাওয়াই টাওয়াই, তাই ঠিকঠাক করে এরপর আবার আমরা গেছি আর কি। আমার মেয়ের অসুস্থ, আমার মেয়ের অসুস্থ, আমার মেয়ের ব্যাপারটা। আপনার কি হয়? আমার শ্বশুর। মানে কি দেখছেন এসে? আয়া তো তাইলে ভালোই দেখছি। তখন এখন আয়া আমি যে, আয়া তো দেখছি নাই। কি অবস্থাতে পাইছে তাই? আমি আয়া দেখছি কি খাটে ঘুমাই দিছি। তো কি একটা কি দড়ি ঝুলানো আছে বিলে উপরে কিছু? উপরে এটা আমি আয়া দেখছি না। দড়ি ঝুলানো নাই? আছে, মানে আমি দেখছি, দড়ি না, গামছা। গামছা? গামছা। আপনার কি মনে হয়, কিভাবে মারা গেছে? আমার তো বোঝা যাইতেছে সুইসাইড হইছে। মানে কি ফাঁস টাস করছে, ফাঁস দিছে নাকি এমনি? ফাঁসি দিছে। আমরা খবর পাইলাম এখানে একটা হ্যাঙ্গিং হয়েছে, আমরা খবর পেয়ে আইলাম আর কি। কি দেখছেন এসে? এসে দেখলাম যে বডিটারে নামাইয়া রেখে দিছে, নামাইয়া বিছনায় শোয়াই রেখে দিছে। ওই কে নামাইছে? তার বাড়ির লোকেই নামাই রেখে দিছে। কি নাম ওনার যে মারা গেছে? সুখেন শীল। এই জায়গাটার নাম কি? শীতলটিলা। শীতলটিলা? নিয়ার বাই গ্রামীণ ব্যাংক। মানে আপনার কি মনে হয়েছে দেখে সেটা? আপনার কি মনে হয়েছে দেখে সেটা? এটা তো ময়নাতদন্ত করে বোঝা যাবে আর কি, কি হয়েছে না হয়েছে, এটা তো আমরা কিছু করতে পারি না এবারে। মানে যেখানে আপনারা গামছাটা মানে ঝোলানো দেখছেন, এখানে কি ফাঁসি দেওয়া সম্ভব হয়? এখানে নিচে বিছনাতে দেখলাম আর কি, পড়ে রাখছে, এটা তো কই আছিল, এটা তো আমি কোথায় না। Phiyaba kubui patimung tamo, abono twi mungsa saimanya kho police. Paithago patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino hai short circuit wngma bai khamwi thapla chakha khungtham tongthai nok. Patimung Dharmanagar College Road amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharma bai yaphao phaikha horjlai. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tangsaldi borok Kushik Das mungwi khoroksa borokni aro rent tongmani khungtham nogo short circuit wngmani bai khamwi thapla chakha nukhungni bebak manwi khwnwi. Patimungni jorao nokphangjwk samung khlainani thangmani koktwma. Abo hai joraono omo hai patimung patimani koktwma. Patimungno nukha hwnkhe amchaini lukurok koktwma rohorkha Dharmanagar Fire Service ni adongrokno. কতটুক, কিতা কিতা জিনিস আছিল ঘরো? সব তাই তো আছে, আমরা শোকেস, ফ্রিজ, এরপরে হচ্ছে গোদরেজ, তারপরে পালং দুইটা, তারপরে বাসনপত্র, ঠাকুর টুকুর সবের ফ্যান, সব আছে। এরপরে বিছনা নিচে মনে করে আরো 15,000 টাকাও আছে। এটা ওখানে আমি কিস্তি দিতাম করি তো ইয়া কিছু করো, এখন তো নাই হয়। বুঝছেন, এখন সব জ্বলিয়া ছারখার হয়ে গেছে, আমি কিস্তি দিতে পারি না, আমি চিন্তা পারি না। আপনার টোটাল ক্ষয়ক্ষতি কত হয়েছে কইতে পারেননি? মানে কত টাকার জিনিস নষ্ট হয়েছে? আমার 5-7 লাখের মতন জিনিস ক্ষতি হয়েছে। আমাদের কাগজপত্র তো কিছুই নাই, সব কাগজপত্র জমি গেছে, আমরা নাই না কাগজপত্র। আপনারা গেছলাইন কোথায়? আমি তো কাজ করি বাড়ির, মানুষের বাড়িতে। কোন জায়গায়, কোন সময় গেছেন বাড়ি থেকে? সকালে গেছি 8টার সময়, আর মেয়ে টিউশনি পড়ে, তাই গেছে তোমার 12টা 1টার সময় বাড়ি দিয়া। আগুনটা কোন সময় দেখছেন আইয়া তো আপনারা? আমি তো দেখছি না, লাগা ঘরের মেয়েটা দেখছে, খালি তাই বাইরে দিয়া গেছে। হ্যাঁ। আর আধা ঘন্টা পরেই দেখছে আগুনটা লাগছে। Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni bagwi yaphao phaikha horjlai. Patimungo kisani bagwi Kushik Das ni tongthai nogo hor nangnani katimani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai buma machine bai mai nagwi tongmani jorao bokhorogo tongmani ri kwchawi thwimrajak khoroksa hamjwk. Patimung Bilonia Motai amchaio. Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Bilonia Hospital. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Patimungo saimankha, mai naknani bagwi mai rwkawi tongmani joraono machine o bokhorokni ri kwchawi thwimrajak khoroksa hamjwk. Patimungno twiwi nokni borok sawi khwna rwkha, abohai patimungno nukha hwnkheno logi logi twlangjakha Bilonia Sakham nogo. Aro o sak naikoljakmani yagulo bono refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. এটা যখন ধান লইতে গেছে, তখনই ঘটনা দুটো বোমা, যে বোমা মেশিনটা আছে, এটার সাথে বলে মাথার যে চুলটা আছে, তখনই এটা লাগিয়ে একদম পুরো জ্বলে গেছে। এটা কি বাড়ির মধ্যে হইছে? হ্যাঁ, বাড়ির মধ্যে। এই যে ধান নিতেছে, এটি কার? ধানগুলি কার? তারা নিজের। নিজেরই? কে পরে আপনারা মানে প্রথমে কোন হাসপাতাল নিছে? আমরা প্রথমে বিলোনিয়া হসপিটালে নিয়েছি। তারপর? তারপর এখন সেখান থেকে জিবিতে রেফার করেছে, সেখান থেকে এসে আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি। এখন অবস্থা কিরকম? এখন অবস্থা বলতে এখন তার জ্ঞানটা নেই। এখন বিলোনিয়া থেকে আমাদের এখানে রেফার করার পরে তখন আমরা এখানে এসেছি, দেখি যে ডাক্তার কী বলছে। মাথার চুলগুলি কি মানে সবগুলি উঠে গেছে নাকি? হ্যাঁ, সবগুলি চলে গেছে। বিলোনিয়া মতাই রিজনের থেকে একটা পেশেন্ট এসেছে, কাজল বৈদ্য। হ্যাঁ, 65 ইয়ার্সের ফিমেল। উনি ওই ধান কাটা মেশিনের মধ্যে কাজ করতো। তো ওখানের মধ্যে যে মাথা বেঁধে রেখেছে কাপড়টা, কাপড়টা আটকে গেছে। আটকে এত জোরে টানা পড়েছে যে এখান থেকে পুরো স্ক্যাল্প, চামড়াটা পুরো খুলে এসে পড়েছে, স্কালটা এক্সপোজ। আমরা এনেছি, এনে এটাকে ফার্স্ট এটাকে প্যাক দিয়েছি। এখনই ফ্লুইড আর ব্লাড পড়বে। এখনই আমরা সিটি স্ক্যানটা করাবো আর্জেন্টলি দেখার জন্য ইন্টারনাল কোনো ড্যামেজ আছে কিনা। আর আমরা প্লাস্টিক সার্জারিকে এখনই প্রসিডিওর চলছে, আমরা জানাবো এটাকে ফার্দার রিপেয়ার যাতে তাড়াতাড়ি করা হয়। রোগীর শারীরিক অবস্থা কিরকম? আপাতত রোগী খুবই মানসিকভাবে তো খুবই ডিস্ট্রেসড আছে, প্রচণ্ড ব্যথায় আছে। আমরা ব্যথার জন্য ওষুধ দিয়েছি, তেমন একটা কাজ করছে না। আমরা ফার্দার আরও পেইন কিলারের ব্যবস্থা করব। Phiyaba paithak koktwma swijakmani jora twi tabukbo GB sakam nogo sak naijagwi tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Hotel Polo Tower khlaijakha 4 International Agarwood Conclave and Buyer Seller Meet 2024. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, bolong montri Animesh Debbarma, Chief Secretary J K Sinha akosong. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Tripura hasteo agar buphangrok teibo kaham khe khlaijaknani bagwi abo hai kheno agarwood policy bo saklaijakha hwnwi. Aro o bahai khe buphangno kainwi tei bobo hai khe naikoljak, abono twiwi bo sajakha koklam. O buphangni bisingtwi dal bidal manwi swnamwi mano hwnwi, abo hai kheno hasteno swkangwi tlangnani bagwi belai kheno nangkukmani hwnwi. Today we have gathered here for the 4th International Agarwood Conclave and Buyer Seller Meet 2024 at Hotel Polo Towers, Agartala. And in this occasion, we have with us our Honorable Minister, Department of Forest, Sri Animesh Debbarma, who has elaborately told before you and all of us that what we should do in future and what are the challenges we have, so that in future we can go ahead. We have with us our Chief Secretary, Sri J K Sinha, Sri Shakti Bina Shukla, Director FFDC, Kannauj, Lucknow, Sri Sanjay Garwal, Co-Chairman, Confederation of Indian Institute, Northeast Zone, Sri R K Shamal, PCCF, Government of Tripura, Sri Prasad Rao, Director NCE, Sri Praveen L Agarwal, Chief Executive Officer and Project Director JICA, delegates from India and abroad, entrepreneurs, buyers, sellers, officials of forest and line department, senior forest officials from Assam, Meghalaya, and other northeastern regions, and my dear media friends. This is the third time that I have been invited to come over here to witness this occasion. And that time, our Honorable Minister, Forest Minister, already mentioned that that time it was with me, that department. So anyway, so in this occasion, I'm very glad to stand before you. And it is with immense pride and joy that I welcome you all to the 4th International Agarwood Conclave and Buyer Seller Meet here in Agartala. This gathering of distinguished delegates, esteemed experts, entrepreneurs, stakeholders from across the globe marks another significant milestone in our collective journey to elevate the agarwood sector to new heights. Today, as we assemble here, we carry forward a tradition that started in 2021. Now, this annual conclave has grown into a hallmark event, a platform for dialogue, collaboration, and innovation that showcases Tripura's commitment to sustainable growth and global leadership in the agarwood industry. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi hasteni montri okra nangkukmani teibo kok saka. Bureau Report, Chini Khorang. Kwcham Raj Bhavan no five star hotel khlaina naijakmani patimungno sejawi tang salo Lembusora laharo homchang rally khlaijakha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Montri Biswaketu Debbarma tei Lephunga Block President Deepak Debbarma no khobwi TWF tei YTF ni adong adongjwk song. Thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai. Kwcham Raj Bhavan o five star hotel swnamnani bagwi Pushpabanta Bhavan o Tata Group ni yago yapharwi rwkha haste haphang hwnwi koktwma awaimung khlaijakmani. Aboni yagulo patimungno sejawi haste gwnangwi nugwi mankha khadumani rally tei memorandum yapharlaimani. Patimungno sejawi puila khadumani phunukha TSF ni rwngswrwngnairok. Aboni yagulo khadumani rally khlaikha YTF tei TWF motha. Paithago patimungno sejawi Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha TISF. Abo haikheno patimungno sejawi hasteni montri okrani nok bwskango lamao achagwi khadumani khorang tisalaimani TISF ni rwngswrwngnairok. Aboni yagulo char salo Tripura Motha Simna Block Committee ni saktarmung bai Hejamara amchaio khlaijakha khadumani rally. Abo haikheno haino hai tangsal horo Kwcham Raj Bhavan o five star hotel khlaina naijakmani patimungno sejawi tangsalo Lembusora laharo homchang rally khlaikha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma tei Lephunga Block President Deepak Debbarma, TWF, YTF adongrok. Norok to jotono sio, chini sebo sio norok. Karon chini bo ekdom kwcham. Chini je Raj Bhavan, obono tabuk borok je five star hotel khainani naimani Rajya Sarkar. Abono kebengwino chwng tini oro kha dumani, chini bwkha je dui tongmani, abono tini prokash khainani bagwi tini himboto himlai tongo. Bo kamini wngwi bo block ni O tini chwng oro bishesh khai Mohanpur, chini Tipra Motha, TWF tei YTF tei chini oro je tin Bamutia soho. Oro chini joto warriors rok thansa khlaiwi chwng tini oro himbotok himlai tongo. Karon Rajya Sarkar oboni porebo bini uansukmani je poriborton khaya khai, taibo kotor chini choba cholinai. Jotodin porjonto bono obo poriborton khaya khai, bini bali kok sama bai chwng mani ya hai se. Nwng Manik Saha tam saka, Susanto Chowdhury tam saka, abtwi aswk dakti dakti faltu kok samai chwng, abo kono din chwng mani maya. Chini choba cholinai, jotodin porjonto Rajya Sarkar bono siddhanto poriborton ma khainai no khainai. Sir, jehetu BJP haste hapang bai bo Tipra Motha kwthalaijak, o bisingtwi tamni bagwi aswk khe Haste hapang bai tongkhaino, haste hapang tongkhai chwng tei kunu protibad khaimaliya, abo wngwi maya. Chwng onyo dol haiya, Tipra Motha bo wngkha dophani bagwi. Nwng bai ekmatro kok salai tini oro montri sabha thangmani hinkhe chini accord no dakti dakti samung phwnangna bagwi se. Oro keboni doya bai Tipra Motha achaiya. Chini survive ni bagwi se chwng Tipra Motha achai. Sir, Susanto Chowdhury je press meet khai saka je, tabuk to salaimani jora khose, kok salaimani jora khose. Haiphano hasteni CM okra bai thangwi malai kok salaimani bisingtwi wngwi pha mano. Hinkhe norokni bwkhaktwi thangwi malai khe. Chwng tak pha malaiya borok bongni borok press meet khai satung. Chwng o tai khailiya hinwi nai. Ar a jaga o kok sana thangtani Susanto Chowdhury tangwi yasi sur bubagrano. Tangwi bo aro hotel khulogwi tongo, oro bebsa khai tong, hai tam sai tong. Abo ki bebsa jaga? Raj Bhavan je abo ki bebsa jaga deba? Abo to Pushpa Bonto, Pushpa Bonto khlaina bagwi. Abo tini salsaya. Bharatni Rashtrapati phai 2022 18 tarik October porjonto udbodhon khai klangjak. Abo ki itihas ki nwng sokol manai jahai da? Aswk dakti sokol mangla khaisi. Bono thaini alliance tongnai tai IPFT bodol bo tini press conference khe sakalai kha Mothani joto andolon Pushpabanta Palace o twi borok bo nong logi somorthon khai hwnwi. Hambai bongno hambai maro phaidi. Omo hai khe bo chwng bai phaidi, khana bo phaidi, soni bo phaidi. Chwng joto din porjonto ko siyasak phaidi. Tiprasa rok thansa khai chini laibuma no, chini mukumu no, sokomo no naimani no chwng bachana nangnai, thansa wngna nangnai. Jotto jaga chwng thansa, chini jotto jaga chwng thansa mangnai. Phaidi, tam BJP khainai, tamo Congress khainai, dorkhe tam chup khai tong, tamo Ganamukti Porishod chup khai tong. Nokni amolo bo onek kichu khaikha, tabuk norok buini amolo poino khaima poino to nirobe soitan khaiwi somorthon khlai tongo. Abono chwng mani maya. Phaidi norok bo. Omo khe Birodhi neta rok saka je abo Tipra Motha bai BJP ni kwthalaijak hinkhe abo pathani chalongwi mane rajniti. Abo kunu oro chal kwrwi. Tipra Motha amswk borok hai aswk tolani rajniti khaiya hai se. Norok nuk khna tabuk porjonto. Tini 1 bosor kasa kasi wng tongo chwng. Sai thang khai rajya sorkar bai chwng ta wngkha ekta minister o thanglaimani. Kintu chwng to bongni kok khnai choliya ble. Borok BAC chairman chwngno riya, chwng sojjo khai tong khub le. Aboni protibad bo chwng jagai jagai misil khai tong le. Ek loge tong phano tangwi chwng chupchap tongnai ba chwng tongmaya. Sir, jodi CM press meet khai saya hwnkha hwnkhe norok CM bai thangwi niji so thangwi malai. Chwng tam dorkar ba, bo ma saklaina borokno ma sanai. Bini bukhuk bai bo saka, bini bukhuk bai bo ma sanai. Jodi state wngya khe IPFT bo Delhi thanai, wngkha Delhi suala khorang tisainai sao. Norok bo thangwi tisainai Delhi thanai. Swabhabik chwng bo proyojon nangkhe thanai. Khana jehetu chini Tripura thai alochona choli tongo. Nichoi omo kasanai. Tangwi omo kisano o jaga bo tei kok ang khai wansugo. O je tabuk chwng je tabuk Tripura thai alochona wngwi chini dabino twiwi jebhabe agok tongmani obono kebengna bagwi bo. Bongni bisingo jara, o bongni bosongni bising jara leader rok, abo bo kaisa chokranto wngwi mano. Wngya khe o kok phaigla khamun. Hothat khe borok phaikhe ba tabuk, jokhon ayang alochona, jokhon kaham khe chini dima dabi dawa twi jokhon agogwi tongma nukha, aro ekta sorojontro bo wngwi mano. Hasteni bubagra rokni laibumano swbaikha hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai Tipra Motha hwnwi sakha. Lephungani simi somoini kokthum chini khorang. Tangsalo Agriculture and Food Department ni officers rokno twi Secretariat o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha Montri Sujanto Chaudhary tei Food Department ni Head Sumit Lord tei Agriculture Department ni Head Saradindu Das. A salni pandao kok sanani thangwi Montri Sujanto Chaudhary sakha, a bisio Rabi season ni hukbar khlainairokni thani 19 December salmarini simi mai painani chengnai hwnwi tabukni haste hapang tongsak bisio waini khlai mai paijaknai tei KG o 23 rangmari riwi paijaknai. Kharif season o hinkhe 16,000 metric tons mai paijaknai. Jirania Madhobari truck terminal ni simi chengjaknai hasteni mai paimung. ডিসেম্বরের 19 তারিখ থেকে যেটা আমি বললাম, এই paddy procurement শুরু হবে প্রক্রিয়াটা, এবং তার রাজ্যভিত্তিক যে procurement centre, centrally যেখানে প্রকিউরমেন্ট শুরু হবে, সেটা হচ্ছে জিরানিয়া মাধববাড়ি যে বাস ট্রাক টার্মিনাস রয়েছে, সেখান থেকে আমরা শুরু করব। একই ডেটে আমাদের পশ্চিম জেলা, সিপাহীজলা, গোমতী জেলা, দক্ষিণ জেলা, খোয়াই, ধলাই, ঊনকোটি, উত্তর জেলা, বিভিন্ন জেলায় একই ডেটে আরো অনেক জায়গায় এই প্যাডি প্রকিউরমেন্ট প্রক্রিয়া শুরু হবে। কেন্দ্রীয়ভাবে আমরা সেটা শুরু করব মাধববাড়ি জিরানিয়া ট্রাক টার্মিনাসের ভেতরে। এবং এবার টোটাল যে PPC, paddy procurement যে সেন্টার, সেই টোটাল পিপিসি হচ্ছে আমাদের 49, 49টা। সারা রাজ্যে 49টা সেন্টারে এক মাস ব্যাপী এই প্যাডি প্রকিউরমেন্ট প্রক্রিয়া সেখানে চলবে। আমাদের টোটাল ব্লক 38টার মধ্যে, আপনারা জানেন, 58টা ব্লক রয়েছে, তার মধ্যে 38টা ব্লকে এই প্যাডি প্রকিউরমেন্ট সেখানে সম্পন্ন হবে এবং নগর পঞ্চায়েত একটাতে সম্পন্ন হবে, সাব ডিভিশন 19টাতে সম্পন্ন হবে। টোটাল যেটা আমি বলেছি, 21,315 এমটি ধান আমরা ক্রয় করব। আজকের মিটিংয়ে মাননীয় কৃষিমন্ত্রীর উপস্থিতিতে সেই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে সারা রাজ্যে বিভিন্ন আধিকারিকদের কাছ থেকে। আমি একটা ডাটা আপনাদেরকে দিতে চাই। 2018-19 থেকে আমরা এই প্যাডি প্রকিউরমেন্ট প্রক্রিয়া শুরু করেছিলাম সরকার আসার পর। এখন পর্যন্ত টোটাল 2,78,059.696 এমটি ধান আমরা ক্রয় করতে পেরেছি সারা রাজ্যের কৃষকদের কাছ থেকে বছরে দুবার করে। 2,07,859, 2,07,859.696 এমটি ধান আমরা এখন পর্যন্ত ক্রয় করতে পেরেছি সারা রাজ্যের কৃষকদের কাছ থেকে। এবং এতে করে যে number of farmers benefited 1,08,127 জন, 1,08,127 জন কৃষক সেখানে উপকৃত হয়েছে। এবং টোটাল যে অর্থ কৃষক কুলের কাছে বা কৃষক সমাজের কাছে গেছে, সেটা হচ্ছে 405 কোটি 88 লক্ষ টাকা, 405.88 ক্রোর। 405 কোটি 88 লক্ষ টাকা অর্থ আমরা কৃষকদের কাছে দিতে পেরেছি। এবং আপনারা জানেন যে প্রতি বছর এমএসপির রেট সমান থাকে না, প্রতি বছর সেটা বৃদ্ধি পায় এবং সেটা বৃদ্ধি হয়ে এখন আমরা 23 টাকা দর প্রতি কেজি সেটা আমরা ঘোষণা করেছি, কেন্দ্রীয় সরকার থেকে বলা হয়েছে এবং রাজ্য সরকারও সেটা আমরা ঘোষণা করেছি। আমরা আশা করব এবারকার যে প্যাডি প্রকিউরমেন্ট, যে আমাদের প্রোগ্রাম, খাদ্য দপ্তর এবং কৃষি দপ্তর আমরা যৌথভাবে সেটা করে থাকি বরাবর, সেটা সাফল্যমণ্ডিত হবে। এবং যে টার্গেট আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে আধিকারিকদের কাছ থেকে সারা রাজ্য থেকে 21,315 এমটি ধান, সেটা আমরা ক্রয় করে রাজ্যের কৃষক সমাজকে অর্থনৈতিকভাবে আমাদের প্রধানমন্ত্রী মোদিজির যে লক্ষ্য, কৃষকদের আয়কে দ্বিগুণ করা, কৃষকদের অর্থনৈতিক বুনিয়াদকে শক্তিশালী করা, সেই লক্ষ্যমাত্রায় রেখে আমরা সামনের দিকে কৃষকদেরকে নিয়ে আরো এগিয়ে যেতে পারবো। তা আমি মাননীয় কৃষিমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, মাননীয় আমাদের মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে তারা বরাবর সেখানে খাদ্য দপ্তরকে সে বিষয়ে সহযোগিতা করে এসছে। কৃষি দপ্তরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, তাদের ভিএলডব্লিউ থেকে শুরু করে ডাইরেক্টর পর্যন্ত যে আধিকারিকরা রয়েছেন, তারা প্রত্যেকে আমাদেরকে এই যে আমাদের প্রোগ্রাম প্যাডি প্রকিউরমেন্টের, সেটাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য আমাদেরকে তো সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন। আগামী দিনে এই প্যাডি প্রকিউরমেন্টের দ্বারা রাজ্যের যে কৃষক সমাজ, তারা এই যে দেখুন যে 405 কোটি 88 লক্ষ টাকা, সেটা মেজরিটি টাকা গ্রামে গেছে, মানে গ্রামে কৃষক সমাজ বাস করে, গ্রামে গেছে, অর্থাৎ গ্রামীণ অর্থনৈতিক বুনিয়াদ স্ফীত হয়েছে, শক্তিশালী হয়েছে। মোদিজির যেটা লক্ষ্য, যে কৃষকের কাছে টাকা যেতে হবে, কৃষকের আয়কে দ্বিগুণ করতে হবে, এটা প্যাডি প্রকিউরমেন্টের বলুন, এটা পিএম কিষানের মাধ্যমে বলুন, এটা বিভিন্ন কৃষি দপ্তরের পক্ষ থেকে বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে বলুন, কৃষকের আয়কে দ্বিগুণ করতে হবে, কারণ ভারতের অর্থনীতি কৃষি নির্ভর অর্থনীতি। তো আজকে এই প্যাডি প্রকিউরমেন্টের মাধ্যমে আমাদের যে লক্ষ্য, সেই লক্ষ্যে আমরা এগিয়ে যাব। আজকে এই সিদ্ধান্ত আমরা গ্রহণ করেছি। আমরা Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa Logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kanmanwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brumni hai khe dakhlaibo haino hai khatung khajani bisingtwi Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bampur ICDS Central Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Swapan Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, TBCU, Reverend Lalong Gilne. রান্নায় তোমাকে চাই, চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sak sakni tongthai nogo mang kwthwi kwlaijak khe mankha khoroksa umor chakrani mung Suken Sil. Patimung Bishalgarh Sitoltila amchaio paithago postmortem ni bagwi Suken Silno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak ham nogo. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Haino hai short circuit wngma bai khamwi thapla jakha khungtham tongthai nok. Patimung Dharmanagar College Road amchaio paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharma bai yaphao phaikha horjlai. Haino hai buma machine bai mai nagwi tongmani jorao bokhorogo tongmani ri kwchawi thwimrajak khoroksa hamjwk. Patimung Bilonia Motai amchaio Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Belonia Hospital. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Tangsalo Rajakhor Agulini Hotel Polo Tower khlaijakha 4 International Agarwood Conclave and Buyer Seller Meet 2024. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kwcham Raj Bhavan no five star hotel khlaina naijakmani patimungno sejawi tangsalo Lembusora laharo homchang rally khlaijakha. Manjakha EM Rabindra Debbarma, Montri Biswaketu Debbarma. Tangsalo Agriculture and Food Department ni officers rokno twi Secretariat o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha Montri Sujanto Chaudhary tei Food Department ni Head Sumit Lord tei Agriculture Department ni Head Saradindu Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaitham amchaini lukurok thansa wngwi hasteo tong kwchang tongnani bagwi West Agartala bwrwi thanani SDPO ni thani deputation yapharlaikha amchaini lukurok. A salo koktwmani bisingtwi amchaini lukurok sawi khwna rwkha, Jasmine Akhtar mungwi khoroksa phekmungni baniya khlainaini nogo khoroktham chwla tei khoroksa bwrwino romwi amchaini lukurok bwrwi thanao yapharwi rwmani koktwma. Phiyaba mungsa swijak koksilsamung kwrwini bagwi thanani phiyogwi rohorjakmani koktwma. Aboni yagulo amchaini lukurokno Jasmine Akhtar damrokmung rwmani koktwma. Aboni bagwi amchaini tong kwchang mwthangwi narwknani bagwi SDPO ni thani deputation yapharlaikha amchaini lukurok. আমরা এলাকাবাসী দাবি নিয়ে আসছি, সমাজদ্রোহী জেসমিন আক্তার সমাজবিরোধী কাজকর্ম করে, তাই এই এলাকাবাসীর পক্ষ থেকে আমরা আইছি শান্তিপূর্ণভাবে আমরা এলাকা যাতে থাকতে পারি। এই মহিলা আমাদের এই সমাজে থাকার কোনো অধিকার নাই, কারণ এরে অনেকবার কওয়া হয়েছে যে সমাজবিরোধী কাজ তুমি বন্ধ করো, বন্ধ করো, কারণ আমাদেরও ছেলেমেয়েরা আছে, আমরাও সমাজে শান্তিপূর্ণভাবে বাঁচতে চাই। আমরা আমাদের অধিকার নিয়ে বাঁচার মতন কোনো পরিস্থিতি নেই। যেরকমভাবে আরম্ভ করছে, অনেকবার কওয়ার পরও কোনো কিছু কেউরে সম্মান দিয়ে কথা কয় না। মনে যাই ধরতেছে তাই করতেছে। অন্য অন্য দিকে থেকে মহিলারা আইনা অবৈধ কাজকর্ম করাইতেছে, নেশা বিক্রি করতেছে। ওই বাড়িতে যতগুলি ছেলে মেয়েরা যায়, কেউ সুরক্ষিত না। তাই আমরা সমাজের লোক ঐক্যবদ্ধভাবে হয়ে আমরা জানান দিতে আসছি যে আমাদের এই সমাজ থেকে উচ্ছেদ করার লিগে। আমাদের এসডিপিও স্যার তো আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছেন, উনি ওই বিষয়টা দেখবেন, ওই মহিলার বিরুদ্ধে যা যা অভিযোগ, এলাকাবাসীর অভিযোগ, এবং উনি দেখবেন এবং আমাদেরকে নিরাপত্তা দেওয়ার উনি আমাদের সামনে বলেছেন যে আমাদেরকে তো উনি নিরাপত্তা দেবেন, কারণ ওই মহিলার ত্রাসে আমরা এলাকাবাসী ভয়ে এবং ভীত সন্ত্রস্তভাবে আমরা দিন কাটাচ্ছি, কারণ উনি কাদেরকে কি ইয়েতে জড়িয়ে দেবে, আমরা নিজেরাও আতঙ্কিত। ওনার আতঙ্কে আমরা ভয়ভীত হয়ে আসছি এবং আমাদের এলাকার মা বোনেরাও ওনার ভয়ে আতঙ্কে জর্জরিত। তাই আমরা এই সমস্যা থেকে ইয়ে চাই, আমরা পরিত্রাণ চাই। মহিলাটা কে? মহিলাটা হলো জেসমিন আক্তার, কুখ্যাত মহিলা এলাকার, সবাই জানে ওনার নাম। ওনার নাম শুনলে অনেকে ভয় পেয়ে যায়। উনি যে ধরনের হুমকি দেন, বড় ধরনের মাফিয়ারও এই ধরনের হুমকি দেয় না, আমার জানা নেই। উনি মাফিয়ার চেয়েও মনে হয় যেন উনি একটা বড় একটা ত্রাস। কি কি মানে কাজের সঙ্গে জড়িত উনি? উনি বিভিন্ন ধরনের অসামাজিকমূলক কাজ, অবৈধ কাজ, রাত্রে ওনার বাড়িতে 10টা, 11টা, 12টা, 2টা, 3টা পর্যন্ত লোক আনা যাওয়া করছে এবং বিভিন্ন ড্রাগস, পার্শ্ববর্তী স্থানে, উনি যেখানে থাকেন ওনার পার্শ্ববর্তী স্থানে যেসব ধরনের মানে একদম বাজে বাজে জিনিসগুলি ক্ষেতের মধ্যে পড়ে থাকে, উনি এইসব ধরনের কাজের সঙ্গে যুক্ত। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Koktisal sarigo Sabrum thanani amchaio yaksi bodolni kisaswk themrang rok bai butok khlaijakmani. Butok khlaijaknaini mung Bimol Debnath, tongthai Sabrum thanani West Jolephani Moitopara amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisal sarigo Sabrum thana amchaini Moddoparani tongnai Bimol Debnathni nok tolao public toilet swnamwi tongmani patimungno twiwi Bimol Debnath butok khlaijakmani hwnwi. A patimungo Bimol Debnathni yagra yak bokhorok dukhu manmani koktwma. Abo hai kheno patimungno twiwi thanao khlaijakha kaisa FIR. Aboni yagulo patimungno twiwi koktwma thumnairokni bwskango kok sakha butok khlaijaknaini nokni bororok. নাম? পারুল দেবনাথ। ও, আপনার পাশে? বিমল দেবনাথ। আপনার কি লাগে? ছেলে। ও, বয়স কত? বয়স 40, 40 উপরে যায়। তো আপনার বাড়ি কোনখানে? জলপা। এই মধ্যপাড়া। পশ্চিম জলপা। ও। তো কিতা হইছে? এই বাড়ির লগে ইয়া করতে পাশে সীমানা লই, লেট্রিন লই, মুন্ডা লই, ছেলে এত ডাক দিছে, আমিও বাড়ির পাশের বাড়ি গেছি। এইভাবে চলে যায়, মারি, পিঠে একটা আমি উঠাই ছিটে আসি, পাশের লোকও আসে, তারা মারি যারগই, আবার আমার লাড়ি দেখার আরও মারতো। কারা? আমার বাড়ি সুনীল দে, সুনীল দে ছেলে, শঙ্কর দে। মানে পাশের বাড়ি? যারা মারছে তারা। কত তারিখ এটা? এটা 16 তারিখ। 16ই নভেম্বর। ও, তো এই নিয়ে আপনারা থানাতে? থানাতে ইয়া করছে। হ্যাঁ? থানার। সাবরুম থানাতে জানাইছেন? সাবরুম থানা জানাইছে। তারা কয় আবার ওই মিছিলে বেলায় হেও জানাইছে, আইন আনাই, রুগী টুগী লই আনাইছে। তারা আবার ধরা দেনা। মানে থানাতে জানাবার পরে অনেক কিছু হয়েছে না? না। তো আপনাদের এখন কি ইয়া? মানে কি দাবি করেন সরকারের কাছে? এখন সরকারের কাছে দাবি, এখন ছেলে কি করে খাইব? মাইহুত দুইজন। তারা কেনে বাঁচাইতাম? কি দিয়া মারধর করছে রে? লাড়ি, এত বড় লাড়ি। লাড়ি থানায় আনছো। লাঠি দিয়া? হ্যাঁ, রড, লাড়ি, গেরাতে রড, গেরাতে লাড়ি আছে, লাড়ি আবার থানাত আনছো। কে কে মারধর করছিল? তারা পাশে দুজন। মানে, বিমল? বিমল তো মারতে আরো না। হ্যাঁ। মানে তারা ফট করে আই নামিয়ে ধরিয়া লাইছে। তবে দিশ হয়ে গেছে। আমিও না। কি নিয়ে ঝগড়া এটা? এই ইয়া সীমানা লই, লেট্রিন লইয়া। এই পথে? সব মানে এই উড়ান, এই আমরা তারপর লেট্রিন মুখ করে দিছে এমন। নোংরা সোংরা সব আনি আর বাড়ি ফালায়। সকালের বেলা উড়ি আমরা পেশাব করে এদিকে হিরি হিরি। তারপরে ডাক দিতে মানে ডাক দিলে শুনে না। আমারও কয় কলকাতা যাই বাড়ি করতাম। আমার কয় ডাক দিলে কয় টিউবওয়েল তুলি এলা। তুই কিয়া করতাম স্যার? তারপরে এদিকে আনা, সেদিকে আনা। আমি যাই পারি না, আই চলে রে ফিরে আরম্ভ হচ্ছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Forest Department no regular swnamjaknani sanmungno twiwi Sipahijola Sanctuary bwskango khatumani phunuklaikha bolong bedekni bisingo samung khlainairok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Bolong bedego samung khlainairokni koksilsamung tabukni jorao 4840 rang bai nukhung naikolwi manya hwnwi aswk kisa rang bai jwngjalo klainani nango hwnwi sakha bolong bedego samung khlainairok. Aboni bagwino Sipahijola Sanctuary bwskango khadumani phunuklaikha bolong bedekni bisingo samung khlainai employee rok. Borokni sanmung borokno Forest Department no regular khlai rwjaknani bagwi. বনমিত্র আমাদের 2021 সালে আমাদের নিয়োগ করা হয়েছিল, কিন্তু তখন থেকে আমাদের বেতন দেওয়া হতো, বেতন বলতে একটা এমনি দেওয়া হতো, এটা 3000 টাকার মতো দেওয়া হতো। ওই টাকা দিয়ে তো আমাদের সংসার চলে না। তারপরে আমাদের 20 দিন করা হয়েছে, ওখানে 4820 টাকা দেওয়া হতো আমাদের। কিন্তু ওই টাকা দিয়ে তো আমাদের সংসার চলে না। সবারই, আমাদের বনমিত্র কর্মী যারা আছে, সবারই না হলেও চারজনের ফ্যামিলি আছে, দুজনের ফ্যামিলি আছে, ওই টাকা দিয়ে সংসার চলে না। তার জন্য আমরা সরকারের কাছে অনেক অনেক জায়গা থেকে দাবি করেছি, কিন্তু কোনো ফল এখনও পাইনি। কিন্তু এখনে আমরা এখানে এসে দাবি করেছি যে আমরারে স্থায়ীভাবে বনকর্মীতে নিয়োগ করতে হবে। এই সরকারের কাছে দাবিগুলো যে পেশ করলেন, সরকারের কাছে কি কি মানে দাবি নিয়ে পেশ করলেন আপনারা? আমরা স্থায়ীভাবে এখানে সরকার আমাদের নিয়োগ করার জন্য আমরা দাবি চাইছি। তো, এই দাবি কতদিন ধরে চলবে? যতদিন পর্যন্ত আমাদের ঠিকভাবে নিয়োগ করা হয়নি স্থায়ীভাবে, ততদিন পর্যন্ত চলবে, অনির্দিষ্টকালের জন্য এটা। তো আজকে কটার সময় এই যে এখানে ধর্ণা বসানো হলো? এখানে প্রায় 5:30টা। 5:30টার দিকে, ধন্যবাদ। আপনার নাম? আমার নাম প্রভাতী দাস চৌধুরী। আপনি কি বনদপ্তরের কি লোক? বনমিত্র কর্মী একজন আমি। ডিপার্টমেন্টের বনমিত্র পোস্ট থেকে, বনমিত্র সংগঠনের পক্ষ থেকে আজকে গণধর্নায় এসেছি। কখন এই ধর্নায় বসলেন? আমরা সকাল ভোর 4টার থেকে আমরা গণধর্নায় বসেছি। তো এই দাবি কতদিন ধরে চলবে? আমরা যতক্ষণ পর্যন্ত আমাদের ন্যায্য অধিকার লিখিতভাবে সরকার ঘোষণা না করবে, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের এই গণধর্না চলতে থাকবে অনির্দিষ্টকালের জন্য। সরকারের কাছে কি দাবিগুলো যে পূরণ করলেন, সেই হিসেবে সরকার কি ঘোষণা করলো? আমরা সরকারের দাবি, আমরা বারবারই দাবি রাখছি, সরকার কিন্তু আমাদের দাবি পূরণ করছে না। আজকে আমরা সবাই মিলে এখানে মিলিত হয়েছি, গণধর্নায় বসেছি। যতক্ষণ পর্যন্ত সরকার আমাদের ন্যায্য দাবি লিখিতভাবে ঘোষণা দেবে না, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের এই ধর্না চলতে থাকবে। কয়দিন ব্যাপী এই ধর্না চলবে? অনির্দিষ্টকালের জন্য আমাদের এই ধর্না চলবে। অনির্দিষ্টকালের জন্য। আপনার নাম? আমার নাম অনন্য বিশ্বাস। আপনি কি লেভেলে আছেন? আমি বনমিত্র পোস্টের একজন কর্মী। Bishalgarh ni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Asrambari Block Committee ni saktharmung bai membership collection no rwgwi songchajakha kaisa panda. Manjakha Asrambari Block President Khokesh Debbarma, Vice President Subal Singh Debbarma no khobwi kubun adongrok. Asalo TWF Tipra Mothani naikolmung bai asalo Bubagrani membership busuk jora twi swkangwi tong, aborokno twiwi koklam salaikha. Abono karwibo asalo dalbidal issue rokno twiwi koklam saka Asrambari Block President Khokesh Debbarma. Nari tini chini Asrambari Block Committee bai ringjak. Chwng tini oro chaita agenda twi achuklaikha. Chini block, Tipra Motha block, TWF block, tei chini Monolith Committee twi chwng achuklaikha. Main agenda hwnkhe chini je tabukni membership collection, Bubagrani, abo bwswk thangkha abo nailaikha. Chwng joto regional committee, satta regional committee tongo, joto swngkha. Motamoti painai digi thangjak. Tai kaisa phainai 4 tarik chini bwrwi rokni sara Tripura ni TWF rokni president delegation tongo. Aboni twibo case salaikha, aboni twibo alochona wngkha. Tai kaisa phainai chini tring chini sara Asrambari ni chini ekta jaga kotor chwng tring khailainai state level ni soman tongo. Abo duijon Tulashikhar bazar gana o, zonal office gana o aro chwng kotorma khe tring wngnai. Tai khe chini elakani je party bahai tong, primary committee rok, abo teibo alochona chwng kaham wnglaikha. Chini Asrambari chwng sobsomoi prostut tongo. Norok nukkhna miyabo chwng je Taj hotel khainai hinwi je naimani, besokari ri manglak. Abo teibo chwng miya loka misil khailai Tulashikhar bazar to Hajanga bazar. Tini chini mo swkango no agenda nahalaijak chwng 4 tarik o, 2 tarik o meeting khainai hinwi. Abo tei chwng onek alochona wnglaikha chini party ni bibinno, jekono jora, jekono choba o chwng prostut Tipra Motha rok. Jekono chini dophani jekono jodi hanang kina wngkha, chwng sob somoi chwng Asrambari block committee o chwng prostut tongo. Ano oro chwng joto chini block committee manjak jang vice president Das Mohan Singh, secretary Da Monu, TWF ni manjak phaikha, regional committee president tongbai. Aige chwng onano kisu kok salaimani pore no chwng mo meeting pailaikha tini. Acha, taklai bisi kwtal eba tiring bisi no rwksawi taklai je Sabis Asrambari ni kaisa kotor nongni o ter songsanai hinwi tongmani oro chwng khwnao salnwi festival wngnai je tiring salno rwksawi. Obo kubui de? Na, nwng belai abono sajlai sino oro je tiring no lam sogwi 2 din program wngnai. 3 din kwlainai. 20 tarikh o tongnai program, 20 tarikh o chwng chengnai, 20, 21. 22 tarikh hwnkhe chini sara Asrambari ni. Chwng adino chamani, golaimani jora chwng chalainai, golainai, abo khe 22 tarikh o. Kintu 20, 21 jora khe chini program duita. Khub kotor khe program wngnai, norok nubo nuknai, nokno ang sanani hinwi tongo. Chini oro chamung mwsamung Tripura ni top singer rok phainai. Ebong se trust rok bo wngnai, pura jemon bare rokni jodi singer rok phaikha hwnkhe, jemon light kotor kotor rijak, adino same to same. Norok thansa festival nuk, thansa chwng je khaibo Tulasi nukkhna, aboni bo top kotor program wngnai. Hai khe 2 din ni program, oro nini culture ni program wngnai, bibinno aro stall tangjaknai, hai khe kotor kotor stall bo khaijaknai, prai 200 rok dukan rok chwng target tang already prai 100 ni upor dukan. Chwng list khlai khe chwng emon bhabe khai khe sara Asrambari ni jehetu Protek bisini jotto elakani no dara duane chwng ahaban khaikha, tini bolong netarok salaikha. Noto bagwi duijon tinjon khai chwng protek bisini bo dugan na bagwi nahanai. Ebong o tringo abo chini hukumu mukumu. Teiba rajyo o onek kichu hukumu mukumu swkmajakha. Agino ja swkma swkma babare paikha. Chwng Tripura Motharok takte swkma riglak. Je tongmano chwng banchi risinai. Nini Rwchapbari moidano kok sai lab kwrwi kha, abo agini khai paikha hai se. Bibhinno ni je bumung swlaikha, abono chwng takte swlaina riglak. Motor bai chwng Bubagrani dol. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brumni hai khe dakhlaibo haino hai. Khatong khajani bising tei Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai. Phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bampur ICDS Center Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Swapan Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, TBCU, Reverend Lalong Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O banigo salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei talbidal hukumu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung, chumung tei chamung phalmungrok, sarik damtham damphurni simi damsuku jora tongnai banik, salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdumni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikas Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuk songno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, TBCU. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।